Intshatsheli kumdlalo wamanqindi kudidi i-IBF uSivenathi Nontshinga ubongoza urhulumente kuba axhase umdlalo wamanqindi. Igqiza leeNdaba zethu belityelele lembethi manqindi apho ikhoyo inkaba yayo eChicken cebu kuhle eMonti eMpuma Koloni nalapho usapho lwayo luvakalise ukuzingca ngelityendyana neliphumelele lo mdlalo eMexico kutshanje. Ngomhla wama-20 kuFebruwari ngethuba uSivenathi Nontshinga ehlangatyezwa lihlokondiba labantu kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo exwaye intshinga yakhe yodidi lwehlabathi. Elityendyana elinama-25 lalibona ilanga emva ekhaya iChicken Farm eMonti likhule lithanda iintlobo-ntlobo zemidlalo, utsho unozala unkosikazi Phindiwe Nontshinga. Bekuthanda udlala zonke izipoti bezidlala. Wasebethanda kakhulu isoka. Uzothi ku-age of 9 years watshintsha wawuya kwi-boxing. Sithe sobona ke uba hayi uyikhuthalela i-boxing, sahamba somthungela ushoti. Samane siyombukela ke bebedlala mosezitratweni eziphunzana. Wamane edlala ke enguloo mntu uthuleyo ke. Ndimane ndimbuze ke mna ke sive i-boxing ungayiyeki nje because ayikufanelanga. But uye wakhula waqhubekeka nayo. Sathi sazohlala apha eChicken Farm. Ku-age of 12 years ndambona uye ngozimisela kwi-boxing. Amane udlala nasemdantsane abuye winile enazo nee-medals. So wayiqhubekeka ke ngoku utatakhe wamxhasa ke ngoku wamthatha wamtreyina ke ngoku wathi azoba kanti ule Intshatsheli ayiyo namhlanje. Unkosikazi Nontshinga uthi nangona ibisika kabuhlungu inimba xa unyana wakhe exhimfwa ngamanqindi, kodwa inkxaso yakhe nomyeni wakhe ayigungqi nakancinane. Ndiyazigquma ke mna kandibona ingathi kunzima kuye, andifuna ukuphosisa, but siphele sibukela because silapho simxelela uba sizomxhasa because umntana ufuna usapotwa kwinto yakhe ayidlalayo. uSivenathi the special one Nontshinga ke uthi akukho lula ukuzenzela igama nakuye ibingumnqantsa ukungqengqisa indoda yaseMexico ngophotho. Akululanga kodwa ndisatsho nangoku wewedwa nawo lamaphupha xa ungena ebhedini ulala pha wewedwa wabonayo wewedwa nemibono. La mibono leyana uyinikwa nje ithi lonto phakama ukholwe ba iza kwenzeka. Yintshinga yesibini kaNontshinga le kaloku ngo-2022 walalisa ngophotho kwayimbethi manqindi yaseMexico kudidi ye-IBF. Ukanti ngoku isikhalazo sakhe sesokuba umdlalo wamanqindi apha ekhaya awuthathelwa ngqalelo njengoko kusenziwa kumbhoxo, ibhola ekhatywayo, iqakamba nomnyazi. Ukanti abaninawe bakhe sele beqalile ukuzilolonga kuba nabo befuna ukuba ziintshatsheli kanye njengoSivenathi Nontshinga. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki noyiya eChicken Farm eMonti.